мый тайӧ татшӧмыс. Унаӧн, гашкӧ, и кывлісны тайӧ кывсӧ, кодлыкӧ и ворслыны мойвивліс. Вайӧ жӧ тӧдмалам: квиз — тайӧ юр вем песан ворсӧм. Юалӧмъясыс логика да тӧдӧм вылӧ. Ворсны вермӧны кӧть кымын котыр, кӧні ворсысь лыдыс кык мортсянь 10-ӧдз. Но вермӧ ворсны и весиг ӧтик морт. Тшӧкыдджыка квизысь ворсны чукӧртчӧны оз ыджыд козин вӧсна, а медым шойччыштны быдлунъя тӧждъясысь. Прочӧн кӧ квизысь юркарын ворсӧны уналаын, эм некымын дас команда, то коми квизъяс гежӧда котыртчывлӧны. Коми культура шӧрин татшӧм ворсӧмсӧ паніс медводдзаысь на. Кыдзи висьталісны татчӧс уджалысьяс, тайӧ аслыспӧлӧс эксперимент. Видзӧдлыны, кыдзи артмас ворсӧмыс, да позяс-ӧ водзӧ нуӧдны татшӧм сяма паныдасьлӧмъяс. Кӧсъям, медым эськӧ коми культура дорас ёнджыка сибӧдны том йӧзсӧ, и коми шӧринӧ мед ёнджыка коми йӧзыс сибӧдчисны. Сы могысь том йӧзлы сиӧма тайӧ ворсӧмыс. А мыйла тшӧтш, шуам, сюсь пиян, кӧсйи висьтавны. Сы вӧсна мый, но, и роч культураын, и коми культураын, гашкӧ, сюзьыс быттьӧкӧ йитчӧма, но, вежӧркӧд, быттьӧкӧ авъялункӧд. И, а тані ставыс том йӧз. Найӧ асьнысӧ сюзьӧн оз на вермыны шуны. И сы вӧсна вот сюсь пиян. И дерт, тані эм игра слов, мый сы вӧсна сюзь и сюсь, мый вежӧра. И вот сы вӧсна артмис сюсь пиян ворсӧм. Сюсь пиян сы вӧсна, мый том йӧз, и сы вӧсна, мый найӧ ньӧтчӧм да ставныс зэв сюсьӧсь. И сідз, ворсны чукӧртчисны куим команда. Тайӧ Эжваса челядьлӧн библиотекаысь «Шонді войт», Коми национальнӧй гимназияысь велӧдысьяс да ми, том йӧзлӧн котырысь «Сюсь йӧз» кык морта команда. Медводдза ворсӧмыс лоӧ сиӧма коми музыкалы. Ставнас лоӧ куим тшупӧд. Быд этапын сизим юалӧм, кодъясӧс нӧшта на юкама кык пельӧ. Та вӧсна быд юалӧмысь позьӧ шедӧдны кык балл. Колӧ пасйыны, мый юалӧмъяссӧ дасьтісны шӧринын уджалысьяс асьныс. Бокысь йӧз, коркӧ нин мый ворсӧмын моз, эз отсасьны. Медводдза тшупӧдын юалӧмъяс лоӧ сиӧма йӧзкостса коми сьыланлы. Ворсысьяслы колӧ бура кывзыны юалӧмсӧ, сэсся сетсьӧ ӧти минута мӧвпалӧм вылӧ. Вочакывсӧ гижӧны кабала вылӧ да кывзӧны водзӧ мунысь юалӧм. Стӧч вочакывъяссӧ нуӧдысь висьталас сӧмын медводдза тшупӧд помасьӧм бӧрын. И сідз, заводитам. Коми мифологияын тайӧ инструментыс йитчӧма коми шылад чужӧм артмӧмкӧд. Инструментсӧ вӧчӧма ен, но сійӧ абу юргӧма. Та вӧсна енлы ковмӧма шыӧдчыны омӧль дорӧ. Омӧльыд шуас сылы мавтны инструментсӧ сирӧн, ен тадзи вӧчас. Инструментыд кутас юргыны. Юалӧмыс со кутшӧм, кык юалӧм. Энӧ вунӧдӧй, мый кык юалӧм вылӧ колӧ вочавидзны. Мый сяма тайӧ инструмент и республикаын кутшӧм ансамбль шусьӧ сы нимӧн? Мӧвпалӧй. Там Полина поближе. Мӧд юалӧм. Тайӧ видеоас петкӧдчас нималана коми ансамбль. Видзӧдам. Кутшӧм инструментъяс тані юргӧны, медводдза юалӧмыс, и кутшӧм коми сиктын котыртчис тайӧ ансамбльыс? Мӧвпалӧй. Тайӧ видеоас, бара на лоӧ видео, юргӧ коми сьыланкыв. Нӧшта эм татшӧм нима йӧзкостса йӧктӧм. Йӧктан ногсӧ гижисны сиктын, кӧні кӧкъямыс во чӧж нин котыртчӧ «Марковка» фестиваль. Видзӧдам видео. Юалӧмъяс. Кыдзи шусьӧ сьыланкывйыс и кутшӧм сиктын гижисны йӧктӧмсӧ? Мӧвпалӧй. Кывзам йӧзкостса сьыланкыв. А сія пету кыкадалӧ. Чечема да и чукса. Ныв олӧмын кутшӧм тӧдчана лоӧмторкӧд йитчӧ? Нимтӧма петукыс. Йӧзкостса кутшӧм жанрын петуксӧ нимтӧны зарни сорсаӧн, зарни ныраӧн, ыргӧн гласаӧн? Мӧвпалӧй. Тӧдмалам стӧч вочакывъяс. Прӧверитӧй асьнытӧ. Медводдза юалӧм вылӧ стӧч вочакывйыс «Сигудӧк». Тан сӧмын кавычкаяс оз ков, дерт, медводдза вочакывъяс. И «Сигудӧк» ансамбль. Мӧд вочакыв. Мӧд юалӧм вылас стӧч вочакывъясыс «Чипсан», «Сёрнӧ сикт», «Луздор район». Зэв нималана ансамбль, дерт, кӧнкӧ кывлінныд. Абу сӧмын миян республикаын, суйӧр сайын тшӧтш. Коймӧд юалӧм. «Шондібан» сьыланкывйыс шусьӧ и «Койгорт сикт». Квайтӧд юалӧм. Но, верӧс сайӧ петӧм и кӧлысь дырся бӧрдӧдчан кыв. Ворсӧм вылас ме аддзи афишасьыс Коми культура шӧриныслысь ВКонтакте. И куті чукӧртны, первой думышті, мый колӧ, коді менам эм. Ме уджала детскӧй библиотекаын «Шонді войт». И куті первой, конечно, видзӧдлыны, коді лыддьысьысьяс пиысь эмӧсь. И вот сідзи чужис менам неыджыд команда. А миян командир Лешукова Екатерина Сергеевна гижӧдіс, кымын парыс, мися, 35 лоин кӧ, регыд лоасны, но 34, значит, потому что играыс 35 арӧсӧдз сюсь пияныс. Ворсӧмлӧн мӧд юкӧнас том йӧзлы коліс петкӧдлыны ассьыныс тӧдӧмлунъяс кызьӧд нэмса сьыланкывъясын. Медым кокньыджыка аддзыны стӧч вочакыв, вӧліны серпаса подсказкаяс, медся интереснӧй юалӧмъяссӧ петкӧдлам жӧ. Тайӧ серпасъясыс отсалӧны корсьны вочакывсӧ юалӧмъяс вылас. Тайӧ коми сьыланкывсӧ унаӧн чайтӧны йӧзкостсаӧн. Но збыль вылас сійӧс гижис коми поэт, драматург да прозаик. Нӧшта тайӧ мортыс думыштіс Ыджыд тышӧн кулӧмаяслы Сыктывкарса памятник вылӧ пасйӧд. Кутшӧм сьыланкыв йылысь сёрниыс и коді гижис сьыланкывсӧ? Мӧвпалӧй. Тайӧ коми сьыланкыв гижысьыс коркӧ велӧдліс челядьӧс роч кыв да литератураӧ, но гижис пыр комиӧн. Сылӧн эм быдмӧг йылысь сьыланкыв. Роч предание серти быдмӧгыс йитчӧма русалка да том зон костын муслункӧд. Кутшӧм гижысь йылысь сёрниыс и кыдзи шусьӧ сьыланкывйыс? Мӧвпалӧй. Тайӧ нималана сьылысьыс чужліс Комиын. Но коминас сылӧн сӧмын сьылӧ сӧмын ӧти йӧзкостса сьыланкыв. Сійӧ зэв нор лэбачьяс йылысь. Кутшӧм сьылысь йылысь сёрниыс и кыдзи шусьӧ тайӧ сьыланкывйыс? Мӧвпалӧй. Тайӧ «Марья моль» сьыланкыв, и гижис сійӧс Геннадий Анатольевич Юшков кывъяссӧ. Ставныд тӧданныд. Мӧд юалӧм. Кутшӧм гижысь йылысь сёрниыс? Тайӧ Василий Лодыгин. А сьыланкывйыс шусьӧ «Пӧлӧзнича». Нималана сьыланкыв жӧ. И сьыланкывйыс шусьӧ «Труба». Кывзамӧй. Но сійӧ лэбачьяс йылысь сэтӧн помас. Труба му, труба, труба сыс пӧчинкӧя. Море вамӧн туман пуксьӧ. Кык юкӧнын кӧ юалӧмъясыс вӧліны эз ёна сьӧкыдӧсь, то бӧръя, коймӧдас, унджыксӧ тыдалӧ, некод эз и тӧд. Тані вӧліны клипъяс. Видео мунӧ ӧтик, а шыладыс мӧд сьыланкывлӧн. Коліс тӧдмавны, коді петкӧдчӧ видеоклипас и коді сьылӧ. Петкӧдчисны клипас Помӧсдінса томуло, тадзи найӧ шусьӧны. Помӧсдінса том йӧз. Ныв-зон. А сьыліс «Борд котыр», Помӧсдінса жӧ. Помӧсдінса нималана «Борд котыр». Олам вылам, нимкодьпырысь комиӧн сьылам. Сизимӧд клипас петкӧдчис Евгения Удалова, а сьылісны Таисия да Даниил Чаплыгинъяс, «Гозъя». Но мукӧд юалӧм вылас ми, конечно, неуна сомневайтчим. Сэсся кор нин петкӧдлісны миян воча кывъяссӧ, ми, ну, менам некымын сэтшӧм вӧлі, мый ме дзик матын вӧлі воча кывъяс дорас. Квизыс ачыс, он тэ тані, он петкӧдлы сӧмын ассьыд тӧдӧмлунъястӧ, да, но и унатор мый тӧдмалан ачыд выльысь. Казьтыштан, гашкӧ, мый вунӧдін. Колӧ, медым тӧдасны коми сьыланкывъяс, медым кывзыны сійӧс, быттьӧ татӧн, может, кодлӧнкӧ кажитчас, и сійӧ аслыс контактас добавитас и пондас кывзыны сійӧ тоже, кыдз неуна удж вӧчас и пондас кывзыны сійӧ зэв бура, и меным кажитчӧ, что колӧ, медым унджык вӧлі том йӧз, а национальнӧй гимназияысь, миян коми, кытӧн ме велӧдчи тшӧтш, гимназия искусств, сэтысь тоже колӧ корны йӧз, и унджык том йӧз. Медводдза коми квиз артмис. Куим командаысь коймӧдӧн лоисны «Шонді войт» котыр. Мӧдӧд места вичмис Коми национальнӧй гимназияын уджалысь том велӧдысьяслы. А медся сюсьӧн лоины «Сюсь йӧз» командаысь зонъяс. Коми квиз дасьтысьяс миянкӧд юксисны. Водзӧ вылӧ лоӧ на нӧшта некымын ворсӧм. Темаясыс лоӧны дзик мӧдӧсь, юалӧмъясыс нӧшта на интереснӧйӧсь. Сідзкӧ, ворсны кӧсйысьяслӧн эм на кад чукӧртны командаяс да пырӧдчыны «Сюзь пиян» ворсӧмӧ.